Iawn, felly, gadewch i ni ddarllen gyda'n gilydd ein darlleniadau am y bore yma. Mae 2 ohonyn nhw. Yn gyntaf o lyfr Actau. Actau 1, dechrau yn adnod 1, Actau 1, a wedyn bydd yna darlleniad byr arall i ddilyn. Actau 1, mae hwn, wrth gwrs, gan Luc, a mae'n sôn am beth ddigwyddodd ar ôl atgyfodiad Iesu. Os ydych chi'n anghyfarwydd ar Beibl, dyma lle dyn ni yn y Testament Newydd ar ôl atgyfodiad Iesu. Actau 1, adnod 1. Ysgrifennais y llyfr cyntaf Theophilus am yr holl bethau y dechreuodd Iesu ei dysgu a'i gwneud. Hyd y dydd y cymerwyd ef i fyny, wedi iddo roi gorchmynion trwy'r Ysbryd Glân i'r apostolion roedd wedi ei dewis. Dangosodd ei hun hefyd iddyn nhw'n fyw wedi ei ddioddefaint drwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt yn ystod 20 diwrnod a llefaru am deyrnas Dduw. A thra oedd gyda nhw, gorchmynodd iddyn nhw beidio ag ymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a ddawodd y tad. Fe glywsoch am hyn gen fi, meddai, oherwydd a dŵr y bedyddiodd Ioan, ond fydych bedyddir chi ar Ysbryd Glân ymhen ychydig ddyddiau. Felly, wedi iddyn nhw ddod ynghyd, fe ofynasant iddo, arglwydd, ai dyma'r adeg rwy ti am adfer y deyrnas i Israel? A dwedodd ynte wrthynt, nid chi sydd i wybod amseroedd neu brydiau mae'r tad wedi gosod o fewn i'r durdod ef ei hun, ond fe dderbyniwch chi nerth wedi'r Ysbryd Glân ddod arnoch chi, a byddwch chi'n dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Jwdea a Samaria a hyd eitha'r ddeiar. Wedi iddo fe ddweud hyn, a hwythau'n edrych fe'i dyrchafwyd a chipiodd cwmwl fe o'i golwg. Ac fel yr oedden nhw'n syllu tua'r nef ac ynten mynd, dyma 2 ŵr yn sefyll yn ei ymyl mewn dillad gwyn a medde'r rhain, wir Galilea, pam rydych chi'n sefyll yn edrych tua'r nef? Bydd yr Iesu hwn sydd wedi gymryd i fyny oddi wrthych i'r nef, bydd e'n dod yn yr un modd ac y gwelsoch chi e'n mynd i'r nef. Ac wedyn darlleniad arall byr o ddiwedd Efengil Luc, Luc 24, biograffiad o fywyd Iesu yw llyfr Luc, diwedd Luc 24, adnod 50. Iesu yw'r cymeriad yma. Aeth a hwy allan i gyffiniau Bethania. Yna, cododd ei ddwylo a'i bendithio. Ac wrth iddo ei bendithio nhw, fe yma dawodd a hwy, ac fe dygwyd i fyny i'r nef. Wedi iddynt ei addoli ar ei gliniau, dychwelsant yn llawen iawn i Jerusalem, ac yr oeddent yn y deml yn ddi-baid yn bendithio Duw. Diolch Aron. Bore da. Reit. Wel, bore yma, falle fyddwch chi'n sylwi fod rhywbeth chydig bach yn wahanol am y llais i. Fi wedi cael rhyw fath o chest infection, ond gobeithio byddwch chi'n gallu clywed fi'n iawn. Ydy pawb yn gallu clywed i'n weddol fyna? Good. Gret. Na fe. Wel, bore yma ni'n mynd i edrych ar y darn yma yn Actau 1 ac yn Luc 24, a yr hanes wrth gwrs yw Esgyniad Iesu Grist. O'n i'n pregethu mewn capel wrthos diwetha o'r enw Bethany Rhydaman, rhaid i chi'n gyfarwydd â Bethany Rhydaman, a nath ei wneud i fi feddwl am Bethany, am Bethania, am lle gafodd Iesu ei ddyrchafu neu ei godi i fyny i'r nefoedd. A mae'n dweud wrthyn ni yn Ioan hefyd, os chi'n darllen mlaen
yn actau, oedd chi ddarllen ymlaen ym Mhenod 1, bod yn mynydd yr olewydd ar y pryd. Mae yna lot o arwyddion ac pethau arwyddocaol am hynny, ond ni ddim yn mynd i edrych ar hynny bore yma. Allwch chi'n gwneud hynny fel gwaith cartres chi moyn. Edrych ar pa mor allweddol yw Bethania a mynydd o'r olewydd yn y gair. Ond bore yma, y bwriad sydd gen i yw i edrych mor hyfeddol a mor bwysig, mor special mewn gwirionedd yw esgyniad Iesu Grist. Mor bwysig yw i ni. A un peth darodd fi wrth i fi baratoi yn benodol oedd sut mae ar ôl yr atgyfodiad a'r esgyniad, wrth i chi ddarllen yr cyfrifon yma gan yr apostolion a hyd yn oed wedyn un y llythyrau, mor aml mae yr apostolion yn dweud fod Iesu wedi atgyfodi ac wedi esgyn. Fod e'n package deal fel petai. Dwi ddim yn cael ei sôn amdano yn aml iawn ar wahân. Mae'n rhywbeth maen nhw'n cyfuno gyda'i gilydd. A felly mae rhaid iddyn nhw fod e'n rhywbeth pwysig iawn. Mae'n rhywbeth arwyddocaol fod yr arglwydd Iesu wedi esgyn i'r nefoedd. Ac os i ni'n onest, falle bod ni ddim yn trin yr esgyniad fel yr hyn yw rhywbeth sy'n mor bwysig ag yw Oherwydd, o'n i wedi darllen gan rhywun, Derek Prime fi'n credu oedd yn dweud fod peidio sôn am yr esgyniad, neu peidio rhoi digon o sylw i'r esgyniad, fel rhoi llyfr i rywun a tynnu penod cyfan mas ohono fe. Dychmygwch nawr, yr Efengil, mae'n cael ei roi mewn llyfr i ni fan hyn, datguddiad yw'r benod ola. Wel, os ych chi'n mynd o'r atgyfodiad i'r ail ddyfodiad heb esbonio'r esgyniad, dyw e ddim yn ei lot o sens, yw e? Dyw e ddim rili yn ei sens o gwbl. Sut dyn ni'n mynd o Iesu'n dod nôl yn fyw ar y ddeiar, yn sydyn ni, mae Iesu'n dod yn ôl, wel, le mae wedi mynd? Mae'n bwysig bod ni'n deall yr esgyniad a pwysigrwydd a mor arbennig yw'r esgyniad, mor brydferth yw'r esgyniad. Mae'n ei synwyr o'r cyfan. A fel o'n i'n dweud, mae narratif, yn enwedig yr Efengylau hyd yn oed, chi'n edrych ar Luc 9 enghraifft, adnod 51. Mae'n dweud fyna, mae Luc yn ysgrifennu, pan oedd y dyddiau cyn ei gymryd i fyny yn dirwyn i ben. Nid y dyddiau pan fydd e'n rhoi ei fywyd, neu nid y dyddiau pan fydd e'n atgyfodi, ond mae yna ddyddiau cyn ei gymryd i fyny, i fod gyda'r tad. A felly, mae'n amlwg fyna yn y gair fod Luc yn fframio pethau fel bod e'n pwyntio ni, nid yn unig at y marwolaeth Iesu ac yr atgyfodiad, ond at yr esgyniad. A wedyn, Ioan 13, adnod 1 a 3. Ar drothwy gwyl y Pasg, roedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod, iddo ymadael ar byd hwn a mynd at y tad. A wedyn adnod 3, a dyma Iesu ac yntau'n gwybod bod y tad wedi rhoi popeth yn ei ddwylo, a'i fod wedi dod o ddiwrth Dduw, a'i fod yn mynd at Dduw. Hynny yw, mae'r Efengylau ni'n pwyntio ni, nid yn unig at waith Crist yn achub dynol ryw, ond hefyd at Iesu Grist yn mynd nôl i eistedd lle mae fod, ar ei orsedd yn y nefoedd. A mae hwnna'n beth mor bwysig. Mae mor bwysig yn yr Efengylau. Mae'n dweud yn Ioan 14, adnod 28, Clywswch beth y ddywedais i wrthych, yr wyf fi'n ymadael eich wi, ac fe ddof atoch wi. Pe baich yn fy ngharu, byddech yn llawenhau fy mod i'n mynd at y tad. A felly, eto, chi'n gweld y pwynt gobeithio, bod y cyfan yn pwyntio ni nid yn unig at waith achubol Iesu Grist, ond mae yna gam arall. Fod Iesu ar ôl ein hachub ni, ddim yn aros fan hyn, fel pawb arall, ond yn mynd nôl i'r nefoedd. Yn agor y ffordd i ni i'r nefoedd, wrth fynd nôl i fyny. A mae hynny'n ddarn mor brydferth o'r Efengyl. Mae Actau 2 wedyn, mae Araith 4, yn adnod 32 fi'n credu sori, sydd wedi nodi hwnna, yn dweud, yr Iesu hwn a gyfododd Duw, rhywbeth yr ydym ni oll yn dystion ohono. Felly, wedi iddo gael ei ddyrchafu i ddeheulaw Duw, a derbyn gan y tad a ddewid am yr ysbryd glân, fe dywalltodd y peth hwn yr ydy chwi yn ei weld a'i glywed. Felly, y pwynt mae Pedr yn ei wneud fyna yw oherwydd fod yr arglwydd wedi gyfodi, mae wedi esgyn.
Ac oherwydd bod e wedi esgyn, mae'r ysbryd glân wedi dod. Oherwydd bod e wedi gallu mynd nôl at y tad, mae wedi gallu cleimo fel petai yr addewid yna am yr ysbryd glân. Ac agor y drws nawr i dywallt y peth hwn a welsoch ac y glwsoch, hynny yw yr ysbryd glân. Gwaith yr ysbryd, oherwydd fod Iesu wedi mynd nôl i'r nefoedd. Fi wedi sôn am hyn o'r blaen, ond un o'n hoff raglenni fi, mae'n bach yn bizar, fi'n gwybod, yw undercover boss. Os nag chi wedi gweld e, mae'n gret i wylio fe. Beth yw e, mae boss rhyw gwmni yn mynd undercover ar lawr gweilod, fel glanhawr neu rhywbeth fel yna mewn cwmni, a gweld beth yw problemau, ceisio trwsio'r problemau yna yn y cwmni. A wedyn, unwaith maen nhw wedi gwneud hynny, dyn nhw ddim yn aros fel glanhawr, dyn nhw ddim yn aros fel shelf stacker neu be bynnag yw e. Maen nhw'n mynd nôl, maen nhw'n gwisgo i siwt, maen nhw'n mynd nôl i'r boardroom fel y CEO ydyn nhw. Maen nhw'n mynd nôl i'w statws nhw fel un sydd yn arwain y cwmni. Ac yna, mae'n datguddio i hynna i'r gweithwyr, ac yn dweud wrthyn nhw, wel, fi actually i'r boss. Ac os ydyn nhw wedi bod yn weithwyr da, maen nhw'n cael gwyliau i Hawaii neu rhywbeth fel yna, neu 5,000 at helpu nhw i brynu tŷ neu rhywbeth fel yna, neu maen nhw yn cael sac os ydyn nhw wedi gwneud job yn eitha gwael o bethau. A felly, yn y cyd-destun yma, mae'r esgyniad fel y boss yma yn mynd yn ôl i'r boardroom, lle mae e fod, yn ôl i'w statws fel y boss yw e, fel yr arglwydd yw e. Ac wrth gwrs, rhyw ddydd bydd e hefyd yn datguddio ei hunan i'r rhai sydd ar lawr gweilod ac yn dweud, fi yw yr arglwydd, fi yw eich Duw chi. A dyna sydd yn digwydd, mae Iesu'n ailafael yn y gwaith yma sydd yn eiddwyd o fe o'r dechrau ar ddeheulaw y tad. Nôl i'r gwaith yna o deyrnasu, o arglwyddiaethu dros y greadigaeth. Dyna lle mae e fod yn eiriol, yn galw pobl ato fe ei hunan, yn tywallt yr ysbryd glân fel ni wedi clywed yn Actau 2. Mae hefyd yn paratoi lle i'w bobl yn y nefoedd. Ni'n gwybod mae dyna'r gwaith Iesu nawr. A dyna oedd y cynllun o'r dechrau. Doedd Iesu ddim i fod i aros yn y byd yma, oherwydd dyw Iesu ddim i fod yn y byd yma. Dyw e ddim yn bodoli mwyn bod yn y byd yma. Mae fel petai rhywun fel Gareth Bale, mae'n sôn ar bod Gareth Bale yn mynd i adael Real Madrid a mynd i ryw glwb arall. Dychmygwch os bydde fe'n dod on loan i glwb Pêl-drod Caerfyrddin. Os bydde'n dod on loan i fan hyn. Fi'n eitha siŵr ar ôl ychydig amser bydd pawb yn gwybod, nid fan hyn mae Gareth Bale i fod. Dyw e ddim i fod yn y byd yma. Mae e fod yn y Premier League neu be bynnag yw e. Mae yna le gwell ar ei gyfer e. A dyma beth yw'r gwirionedd am yr arglwydd Iesu. Mae'n dweud yn Ioan 7:33. Felly dywedodd Iesu, am ychydig amser eto byddef gyda chi, yna at yr hwn am hanfonodd i. Fe chwiliwch amdana fi, ond ni chewch hyd i mi. Lle rwy fi, ni allwch wi ddod. Mae mewn lig arall i ni yn naturiol. Wrth gwrs, mae e mewn lle perffaith, a dyna yw ei gartre fe. A felly dyw Iesu ddim wedi dod i'n byd ni mwyn aros. Mae wedi dod mwyn cyflawni ei waith. Ond yna mae wedi mynd nôl mwyn parhau fel yr arglwydd yw e. Mae nawr yn teyrnasu, mae nawr yn arwain yn y nefoedd fel mae yn deilwng o wneud. Chi'n gweld, gan fod wedi agor y drws at y tad, gan fod wedi cynnig maddeiant pechodau, gan fod wedi concro'r beth, gan fod wedi treulio 40 diwrnod wedyn ni yn dangos i hynna i bobl fel bod nhw'n gwybod bod e'n fyw. Mae ei waith ar y ddeiar wedi ei gwblhau. Mae wedi gwneud y cyfan oedd wedi dweud bydde fe'n ei wneud. A nawr mae phase 2 yn dod. Phase 2, y cam nesaf yn y cynllun mawr. A beth yw'r cynllun yna te? Wel, bywyd nawr rhwng atgyfodiad Iesu Grist ac esgyniad Iesu Grist ar ail ddyfodiad. Dyma'r cam nesaf. Y dyddiau ola ni'n galw nhw. A beth mae'n ni'n golygu te? Wel, mae'r ysbryd glân wedi dod. Mae'r ysbryd glân wedi dywallt, a dyna ni wedi darllen yn Actau 2. A mae Duw, fel petai, wedi cyfro pob bes ar ein cyfer ni wrth anfon yr ysbryd glân. Mae wedi trefnu y bydd Duw yr ysbryd yn ein nerthu ni, yn ein diddannu ni, yn ein cysuro ni mewn geiriau eraill, yn ein arwain ni, yn ein trawsnewid ni, yn ein sancteiddio ni, yn ein paratoi ni,
ar gyfer dydd Iesu Grist, ar gyfer y briodas fawr yna sydd o'n blaenau ni, pan fydd yr eglwys priodferch Iesu Grist yn cael ei chyflwyno i'r arglwydd ei hun, a bydd gwledd briodas prydferth rhwng Crist a'i eglwys. Dyna sydd o'n blaenau ni. A dyna mae'r ysbryd glân nawr yn ein paratoi ni ar ei gyfer. Dyna beth sy'n digwydd nawr. Mae'r ysbryd wedi dod mwyn cyflawni ei waith trwy paratoi ei bobl a hefyd trwy gael ei dywallt mwyn achubiaeth rhagor o bobl. Nawr un peth byddwn ni yn hoffi nodi am nerth yr ysbryd glân. Mae'r ysbryd yn ei nerthu ni mewn gymaint o ffyrdd wrth gwrs yn nerthu ni fod yn ffyddlon ni wrth sefyll y diafol a cymaint o bethau eraill. Ond un peth mae'n dweud yn y darlleniad yw fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria hyd eithaf ddeiar. Mae'n ddiddorol bod e'n dweud fyna bod chi'n derbyn nerth a byddwch chi'n dystion. Hynny yw, mae pwrpas derbyn nerth yw mwyn bod yn dystion, mwyn gallu tystio. Os i fi'n onest, i fi'n aml yn meddwl yn reit hunanol am waith yr ysbryd glân. A nid bod hynny yn anghywir, mae yn ei gwaith yn bersonol yno ni wrth gwrs, mae'r ysbryd yn preswylio ynddo fi, i ddangos i fi mod i'n gadwedig. Mae'n fy nghysuro i, mae'n rhoi nerth i fi ac yn y blaen. Ond nid yn unig hynny mae'n neud, mae'n rhoi nerth i ni i bwrpas mwyn tystio, mwyn i ni allu pwyntio at yr arglwydd Iesu. A mae hynny'n rhywbeth sydd yn glir iawn yn y darn yma. Mae'n y reswm fod yr arglwydd yn nerthu ei bobl. A mae mwyn i ni bwyntio at fawredd ac at ogoniant yr arglwydd Iesu. Dyna yw ein job, wrth i ni gael ein trawsnewid, yw ddim just ein mwyn ni. A mae'n mor bwysig bod ni'n deall hynny. Mae hefyd mwyn i ni bwyntio at yr arglwydd Iesu. Beth yw pwrpas bod yn dystion? Beth yw job tyst? Chi'n meddwl am hwnna eriod? Bod ni'n tystio? Os dim byd arbennig mewn tyst os e? Mae dad yn hoffi dweud fod oedd e na. Oedd e na yn 1972 pan enillodd Llanelli ar y pryd yn erbyn yr All Blacks, Zela Newydd. Ych chi gêm? 9-3. Mae fel bod fi wedi bod yna yn hynna'n, achos bod dad wedi disgrifio fe yn y fath ffordd i fi. Ond enillodd tro cyntaf eriod a am beth mwy na thebyg, Llanelli yn curo y tîm gorau yn y byd, yr All Blacks. A mae'n dweud, ni na, ges i weld, ges i brofi'r peth. No, sy'n byd yn arbennig am dad fel test. Beth oedd yn arbennig oedd e'n tystio amdano fe. Ond oherwydd fod e'n na, mae e'n cael rhannu am rhywbeth arbennig, unigryw. A dyna yw ein job ni, bod ni'n cael bod yn rhai cyffredin sy'n rhannu am rhywbeth anghyffredin. Rhywbeth arbennig. Fi wedi bod na, fi wedi gweld e. Mae wedi'n achub i. Mae wedi maddau i fi, mae wedi rhoi bywyd newydd i fi. Dwi'n dyst o hynny. Dwi wedi gweld yr arglwydd Iesu yn ynghalon drwy ffydd. A felly dyna yw ein gwaith ni. Mae gan Johnny Cash o'r enw I was there when it happened. A dyma'r chorus y gan yna. Yes, I know when Jesus saved me, the very moment he forgave me. He took away my heavy burden. Lord, he gave me peace within. Satan can't make me doubt it. It's real and I'm going to shout it. I was there when it happened, and so I guess I ought to know. Mae'n gret, nag yw e? Achos mae'n atgoffa ni, test i ni. Test i waith yr arglwydd Iesu yn ein bywydau ni ac yn bywydau ein gilydd. A'n gwaith ni'n syml iawn yw gweiddi amdano fe. Dweud, I'm going to shout it. Dyna yw ein gwaith ni, i dystio i waith yr arglwydd. A mae Paul yn dweud hynny wrth y Corinthiaid ath i dystio iddyn nhw. Yn 1 Corinthiaid, mae'n dweud, mewn gwendid ag ofn a chryndod mawr y bu mi yn eich plith. Am hymadrodd i am pregaeth, nid geiriau deniadol doethineb oedden nhw, ond amlygiad sicr o'r ysbryd a'i nerth, mwyn eich ffydd fod yn seiliedig nid ar ddoethineb ddynol, ond ar allu Duw. Be mae'n gweud, sy'n byd special yn beth o'n i'n neud, doedd gen i ddim geiriau clyfar, o'n i ddim yn perswadio chi gyda logic, nid dyna pam geithwch chi'ch achub, o'n i'n ysgwyd yn bwts.
Ond, nath yr ysbryd glân ddod gyda nerth. Ac oherwydd mod i wedi tystio i'r arglwydd, mae e wedi amlygu hynna'n i chi drwy'r ysbryd glân. Amlygiad sicr o'r ysbryd a'i nerth o dde. Nid amlygiad sicr o allu Paul o dde, ond gallu Duw. A mae rhaid i ni gredu hynny. Yn ein dydd ni, beth sy'n gosod ni ar wahân i bobl eraill? Beth sy'n gosod ein ffydd ni, ein efengil ni ar wahân? Yr ysbryd a'i nerth. Amlygiad yr ysbryd a'i nerth. Wneith ddim byd arall berswadio pobl neu dangos i bobl reality yr efengil, reality Iesu Grist. Dim ond yr ysbryd glân. Ydyn ni'n credu hynny bore yma? Ydyn ni'n fodlon dweud, dwi'n fodlon tystio, just fel mae Paul yn tystio, mewn gwendid a nerth a cryndod mawr. A chi ddychmygu hynny? Paul, mae gyda ni syniad yn dysgu o Paul yn ein meddyliau ni. Mae eisiau ni fod yn onest, fel y boi yma sy'n dod mewn i bob sefyllfa fel rhyw fath o warrior. Na beth fi'n meddwl am Paul anyway. Ond dod mewn, come on then, fi'n mynd i rannu'r efengil dy chi, a sy'n bych chi'n gallu gwneud am y peth. O dim dyna'r disgrifiad o gwbl o Paul fan hyn, oedd e'n ofn am ei fywyd, oedd e'n crynu, cryndod mawr. Chi ddechmygu fath yna o nerfusrwydd? Falle bod chi yn gallu. Falle bod chi yn math yna berson. Fydde mor nerfus a hynny. Ond sylwch, oherwydd bod e wedi tystio, mae'r ysbryd wedi nerthu. Mae'r ysbryd wedi torri drwyddo. A mae wedi dangos, mae nid Paul yw e, fel nid fi fydde, nid chi fydde, ond yr ysbryd glân a'i nerth. A felly, mae eisiau ni gofio hynny, mae eisiau ni gredu hynny. A mae eisiau ni hefyd gweithredu mewn disgwyliad o hynny. Wrth i ni siarad, gan ni weld arglwydd, dangos dy hynna i'r bobl yma, trwy fy ngwendid i, trwy fy anallu fi. Ac o'n i weld yr ysbryd yn gweithio trwyddo ni. Yn America, mae cwmnïau yn cyflogi pobl i fod yn adverts, fel billboard, human billboard. Maen nhw'n cael arwydd ni, maen nhw'n gwisgo lan fel burger mwyn bod yn advert i Burger King, a mae disgwyl bod nhw'n dawnsio ac yn trial denu sylw pobl fel bod nhw'n dod i mewn. A dyna yw ein job ni mewn gwirionedd. Allwch chi ddychmygu pa mor embarrassing potentially fydde hynny bod chi'n human burger trwy'r dydd bob dydd jyst mwyn dangos i bobl, dewch chi i brynu burger fan hyn. Wel, ni'n aml yn canu'r emyn ag yn ei dilynaf y migael drwy foes, amarch a gwradwydd y byd. A mae'n diwedd yn dweud, nid rhyfedd os gwawdir y gwas, cant gwawd gafodd arglwydd yn e. Mae'n ddiddorol fyna, nag yw e, i ni'n canu fe, ond ydyn ni'n credu fe, ydyn ni'n gweithredu arno fe. I ni'n dweud, fi'n mynd i ddilyn yr arglwydd, fi'n mynd i gario fy nghoes, sy'n mas beth sy'n dod. Fel mae Pedr yn gwneud fe, cyn croesoeddiad Iesu. Bydde well mi farw na gwadu ti. Oedd hi'n tair gwaith mewn gwadu'r arglwydd Iesu. Mae eisiau ni chwilio'n calonau a gofyn y cwestiwn arglwydd, ydy hyn yn wir amdano i? Pan mae rhywun yn gofyn i fi am y gobaith sy'n ddo, ydw i wir yn ateb nhw? Neu dwi'n ofyn bod fi'n mynd i edrych fel ffŵl? Ydw i'n ofyn beth maen nhw'n mynd i feddwl ohono? Ydw i'n ofyn bod nhw'n mynd i beidio bod eisiau bod yn ffrind i fi'r agor, so dwi'n cael fy ngheg? Hwn yw gallu Duw er iachawdwriaeth. Ydyn ni'n credu hynny. Mae darn arall hefyd yn dweud wrthyn ni yn yr darlleniad yn Actau. Mae'r angylion neu'r gwir, 2 wr yn dod yn dweud, wyr Galilea, pam ydych chi'n sefyll yn edrych tua'r nef, bydd yr Iesu hwn sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrthych i'r nef yn dod yn ôl yn yr un modd ac y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. Mae rhaid i fi gyfaddau, mae hwnna'n un o'r temptasiynau mwyaf i fi, bod fi jyst yn iste yna yn syllu ar ail ddyfodiad yr arglwydd fel petai a jyst yn gweddio arglwydd o tyrd yn fian, achos sa eisiau gorfod delio gyda llanast y byd yma. Chi'n bo? Sa'n gwybod sy'n hwnna'n demtasiwn i chi. Fi'n bod yn onest gyda chi fan hyn nawr, mae'n demtasiwn i fi. Mae'n demtasiwn i fi i feddwl, bydde well da fi os bydde'r arglwydd yn dod nôl fori a bod fi ddim yn gorfod delio gyda llanast y byd i ni ynddi. Ond beth mae'r angylion yn dweud fyna yw, pam chi'n syllu yn y nefoedd, bydd e'n dod yn ôl yn yr un ffordd yn mynd i mynd lan. So byddwch chi'n gwybod bod e'n dod yn ôl, achos oedd e'n a sight to behold. Ond hefyd, mae gyda nhw rôl nawr i chwarae yn dos e.
Ewch, byddwch yn ffyddlon beth mae'r arglwydd i dweud wrthyn nhw, jyst cyn hyn yw i fynd a bod yn dystion. A felly, wrth i ni feddwl am y cyfnod yma rhwng esgyniad Iesu ac aildyfodiad Iesu, mae'n bwysig bod ni ddim yn edrych ar y peth fel rhyw fath o, mae Duw jyst yn llenwi gap. Dyw ddim yn golygu dim byd. Mae'n bwysig. I ni'n byw mewn cyfnod lle mae'r arglwydd wedi penderfynu bod yn raslon yn rhoi amser i bobl i ddod ato fe ac i berffeithio i bobl. Na pwynt y cyfnod yma ni'n byw yn nawr. Nid mistake yw nid stopgap yw cyfnod pwysig mae'r arglwydd wedi penderfynu i ni yma. A felly mae eisiau ni edrych, beth mae'r arglwydd yn ei wneud tra i ni yma. Dwi ddim wedi zapo ni lan i'r nefoedd ar ôl yn Gristnogion a dweud, na fe, job done. Na, mae ar waith yno ni a mae'n ein defnyddio ni mwyn achub eraill. Dyna pam ni yma. Dyna ein pwrpas ni yma. A felly, ydyn ni'n gweld hynny fel ein prif bwrpas ni ar y ddeiar heddi. Gofynnwch i chi'ch hunan, pam ydw i yma? Beth yw'n hwrpas i dros fod ar y ddeiar? Nawr. Ni'n gwybod bod ni wedi cael ein achub, ni'n gwybod bod ni'n saff yn yw'r arglwydd, ond pam bod e'n cadw ni yma? Mae'n cadw ni yma oherwydd mae gwaith gyda fe i wneud. Yno ni a trwy ni. A mae eisiau ni gredu hynny. A tra i ni ar waith, mae'r arglwydd Iesu ar waith. Dyw e ddim yn stopio gweithio. Mae'n dal ar waith, mae'n dweud bob tro ni'n darllen amdano fe yn y darlleniadau mae gyd, bod e ar ddeheulaw y tad, bod e'n teyrnasu, bod e nawr, mae llaw dde y tad yn bwysig yn y gair. Trwy'r amser, mae'n cyfeirio ni yn yr Hen Testament at bob tro mae'r arglwydd yn gweithredu, gyda pa law mae'n gweithredu, y llaw dde. Mae'n arwydd o bod yr arglwydd yn gweithredu mewn geiriau eraill. Wel nawr mae'n dweud bod yr arglwydd Iesu yn gweithredu gyda'r tad ar ei ddeheulaw, bod e nawr yn arglwyddiaethu ac yn teyrnasu. A rhyw ddydd, a dyma syndod mawr, mi fyddwn ni gydag yn teyrnasu gyda'r arglwydd Iesu. Ydych chi rhywbeth i ni ystyried bod ni rhyw ddydd yn cael teyrnasu gyda'r arglwydd Iesu dros y ddeiar. A chi bod, mae yna un falle rhybydd i ni fyna bod ni'n cofio mae yna baradwys ar ein cyfer ni. Mae'n bwysig bod ni ddim yn trial gwneud nefoedd ar y ddeiar. Fi'n credu mae hwnna'n dim tasiwn bod ni'n meddwl mae'n job ni rywsut yw i ddod â reform i'r byd. Yn sicr, mae eisiau bod ni'n gweddio ac yn ceisio yr arglwydd am achubiaeth a newid calonnau, ond mae'r gair yn glir iawn, mae'r arglwydd fydd yn adfer pob peth ar y dydd olaf. A felly, mae'n bwysig bod yna wahaniaeth i ni, bod ni'n gwybod, fel yr arglwydd Iesu, nid fan hyn yw i gartre fe, ni'n gwybod hynny, fel o'n i'n dweud, mae wedi bod on lôn fel petai, a mae wedi mynd nôl at y tad. Ond mae hefyd yn bwysig cofio, mae nid yma'n cartre ni. Tybed ydy ni'n trial wneud cartre ar y ddeiar. Mae'n dweud yn 1:42, adnod 11 fi'n credu yw gyfeillion anwr rwy'n deisif arnoch fel alltudion a dieithriaid i ymgadw rhag y chwantau cnawdol sy'n rhyfela yn erbyn yr enaid. Hynny yw, bod ni yn sylweddoli, bod ni ddim mae'n enw i'n cartre ni te, bod ni ddim yn eiddo i'r byd yma, bod yna fyd aras sy'n nawr yn gartre i ni. A felly ni'n gweld y byd yma, nid fel stopgap, mae'n bwysig bod ni ddim yn gweld e fel stopgap, ond rhan o waith yr arglwydd yn mynd yn i o un lle, un cartre ni yn y nefoedd, i'r canan nefol. Dyma ddechrau'r daith, ond nid dyma ddiwedd y daith. A felly mae'n bwysig bod ni'n gallu gwahaniaethu rhwng y ddau. A mae'n dweud wrthyn ni, pam dylen ni wahaniaethu rhwng y ddau? Os chi'n darllen ymlaen yn sôn am byw fel alltudion a dieithriaid, mae'n dweud bydded eich ymarweddiad ymhlith y cenhedloedd mor amlwg o dda, nes iddynt hwyl lle maent y nawr yn eich sarhau fel drwy gweithredwyr ogoneddi Duw yn ni ymweliad ar gyfrif yr hyn a welant o'ch gweithredoedd da chi. Un peth fi eisiau nodi fyna. Dwi ddim yn dweud bydd pawb yn credu'n syth, ond mae'n dweud y bydd pawb yn gogoneddi Duw yn ni ymweliad ar gyfrif be maen nhw wedi gweld o'n ffordd ni o fyw. Chi beth rwy'n feddwl? Ar y dydd ola, bydd pobl yn gogoneddi Duw am y ffordd i chi wedi byw eich bywyd yn wahanol i bawb arall.
Os meddwl am hwnna. Mae yna demtasiwn yn ei feddwl bod ein tystiolaeth ni yn wastraff os nag yw rhywun yn ymateb iddo fe. Os nag yw rhywun yn dod i gredu nawr. Ond be mae Pedr yn dweud fan hyn yw bod yna ddydd yn dod pan fydd pobl yn gogoneddu Duw am ein tystiolaeth ni, ei bod nhw wedi wrthod ar y pryd. Hynny yw bydd yr arglwydd yn cael y clod. Falle ddim nawr, ond rhyw ddydd mi fydd e'n cael y clod mewn heiddi. A dyna beth i ni moyn, i fe, bod yr arglwydd yn cael ei glodfori a'i anrhydeddu am yr un yw e. Cofiwch hynny, dyw ein gwaith ni nawr o fod yn ffyddlon i'r arglwydd ddim yn ofer. Hyd yn oed os yw rhywun ddim yn ymateb nawr, mi fydden nhw'n ymateb rhyw ddydd. Bydden nhw'n clodfori Duw am eich... Bydden nhw'n dweud, o'n i'n wrong. O'n i'n wrong am y person yna. O'n i'n meddwl bod nhw'n ddrwg. O'n i'n meddwl bod nhw'n ddrwg weithredwyr. Ond roedden nhw'n ifydd i'w tad yn y nefoedd. Mae'n rhywbeth hyfryd yn gysur i fi, beth bynnag. Felly, just a recap bach ar y diwedd. Mae'r esgyniad yn allweddol. Mae e'n ddolen, yn link in a chain, fel petai, sy'n dangos i ni ble mae Iesu nawr a pam fod e yna. Mae e'n nôl gytre. Yn ail, mae'r esgyniad yn dangos fod gwaith deiarol Iesu wedi ei gwblhau. Mission accomplished ar y ddeiar. A mae hefyd yn dangos i ni bod e'n teyrnasu nawr ac yn gweithredu mewn awdurdod a grym ar ddeheulaw y tad. Mae'n arglwydd grymus. Cofiwch hynny. Dyna lle mae'r arglwydd nawr yn teyrnasu. Yn drydydd, mae esgyniad Iesu wedi agor y drws i'r cam nesaf. Phase 2, o'n i'n galw fe, y cam nesaf yn ei gynllun, sef y bywyd nawr rhwng yr esgyniad a'r ail ddyfodiad. Mewn geiriau eraill, nid damwain yw hynny, ond rhan allweddol o gynllun Duw. Mae wedi trefnu bod ni'n byw yn y cyfnod yma wrth i'r ysbryd weithio yno ni a trwom ni. Yn bedwerydd, mae'r esgyniad yn golygu fod Iesu yn eiriol troson ni nawr. Mae ei nerth ar waith yno ni pan dyn ni'n wan ac yn ei geisio fe, ac yn gadael iddo fe ei nerthu ni. Mae hefyd yn paratoi lle i ni, sy'n golygu fod e'n dod yn ôl amdano ni, mae'n dweud yn Ioan 14. A diolch iddo fe am y sicrwydd yna. Diolch i'r arglwydd fod ni'n gwybod bod e'n dod yn ôl. Ac yn ola, mae'r esgyniad yn golygu fod Iesu le mae e i fod nawr. Fod e adre, a rhyw ddydd mi fyddwn ni adre gyda'r arglwydd Iesu. Dyna ein cartref ni. A mae eisiau ni gofio felly bod ni'n ddieithriaid yn y byd yma, ond nid yn ddieithriaid di-bwrpas. I ni'n ddieithriaid yma i bwrpas. I ni yma nawr bod ni'n gallu mwynhau profi yr ysbryd glân ar waith yno ni, yn ei nerthu ni, ac yn ein defnyddio ni. Dim ond i ni geisio nerth yr ysbryd. Mae hwnna'n bwysig, bod ni'n ceisio nerth yr ysbryd. Just un her, a fi'n herio fy hunan gyda hyn hefyd, a fi'n gorffen gyda hyn. Pryd o'r trwethau chi ddweud, ysbryd glân, nertha fi i fod yn dist i ti. Ysbryd, nertha fi i fod yn dist i ti. Mae hwnna'n weddi digon syml. Dwi eisiau cherio chi a'ch annog chi mewn cariad wythnos yma a fi fy hun i ddeffro bob bore a gweddio fel rhan o'ch gweddi chi wrth chi ddiolch am yr efengil, diolch am achubiaeth, diolch am fywyd newydd. Ysbryd glân, nertha fi fod yn dist i ti heddi. Gogoniant i'w enw. Amen.